agama Kristen, ba edöna mafondrondrongo wamaduhu'ömi töra-töra tanö föna Lowalangi ba zorugo, ba tanö föna banua Niha Keriso, keluarga besar, si no so ba zi bongi andre, sehingga lö si tobali dania taha-taha, wamalua, wamaböbö ira satua ama andre, ba si faudu khöda ba goigoi Niha Keriso. Ma'andrö ena'ö faoma berhadapan, dania wamasofu andre, si oföna khö zatuama Bapa Ama Setia, masofu da'a, dan ena'ö göi öjao soroi sibai khö ba dödömö. Ya. Böi atas pengaruh atau hadia ma'awefu, mamane wanguma'ö, hadia soroi ba dödömö, ya. Halö ngabatöu mama ina Site andre, ba na sindruhu moroi ba dödömö, ba tema ligu, soroi ba dödögu. Soroi ba dödögu. Lau no tafondrondrongo ma'afefu, ya'ita si no so ba nahia andre, dan faduhu dödöda tenga tanö fönada, ifaduhu'ö no tanö föna Lowalangi. Amin. Dan ero na si mane da'ö, da tasofu göi, masofu khö zatuama, Ibu Ina Site. Hadia moroi göi ba dödömö, halö ngabatöu zatuama, Bapa Ama Setia andre, öterima ia tobali tabalinamö, ba da lö faröi ndra'ugö. Ya, irege ha fa'amate zamabali ya'ami, ba na soroi ba dödömö, ötema ligu, soroi ba dödögu. Moroi ba dödögu. Lau ya'ita ma'afefu, no tafondrondrongo, sehingga kedua belah pihak andre tenga atas pengaruh haniha, no soroi ba dödöra zamösana. Jadi, mapersilakan ndra satuama berhadapan, milau fara'u tanga. Da tahonogö dödöda mangandrö ita ma'afefu. Ya'e So'aya ndra satuama andre, no masofu khöra. Me wa ba daroma limö, enonigu, ba no ya'o. Andrö Lowalangi no lafaduhu'ö tanö fönau, he satuama Bapa Ama Setia, ba he satuama Ibu Ina Site. Wa no So'aya faoma so ba dödöra, edöna omasi ira faoma fatabai. Irege So'aya lö tobali taha-taha. Andrö Lowalangi da mafaböbö ira. Ya'ugö ba döi Lowalangi Ama, Yesu Keriso ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. No wa ba daroma limö niböbö ba gulidanö ba teböbö ba zorugo. Ya ya'ugö So'aya zamaböbö si darua niha andre. Ya'ozu wongambatö andre. Irege tola tobali sumange Lowalangi. Ya falukha ira howuhowu, howuhowu fa'anau gölö, howuhowu wawolo'ö somasi Lowalangi, howuhowu fa'ohahau dödö, ba isandruhu fa'auri fekoli ndra satuama andre. Ya sindruhu ha fa'amate zamabali ya'ira. Falua Lowalangi daroma limö andrö, wa'auri keluarga ndra satuama si bohou andre. Ba döi Lowalangi Ama, ba döi Zo'aya Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Amin. Fuli mitohugö da'a. Da tafahowu'ö ira. Ya mufahowu'ö ami Lowalangi, ya murorogö ami, ya mufahaga mbawania khömi, ya mu'ebua'ö dödönia khömi, ya mufaleba hörönia khömi, ba ya mube'e wa'ohahau dödö khömi ma'afefu. Otarai da'e irugi ba zi lö aetu. Ya. Yaduhu. Amin.